Nalpas kadi ta sibsibugaman? Madi pay ngarud, baket. Ket isu met gayam nga dika pay nga nalpas? Apay, baket? Kasanoka nga malpas? Agkaduakayo man ngaminen. Ay na! Umaliska man la ditoyen! No kayatmo madi nga maisabwag kaniak matay! Ne, Andre, Andre, Andre. Sumalisak kano tuyen. Kuna ni Andres, intalinak pay. Isu talaga tama na, day. Nakapanunot met siguro adi nga tao. Puro ka pinusupan, tammuna. Oh, apay kasta ti pinagrurupam, lakay? Di kalman gamin, baket. Ibaak. Oh, apay naibaak? Imbagak kaniana di kalman nga awan kadtoy, a. Ket nagmaytuturoga di sirup mangga di kalman, baket. Oh, tapos? Kabiglaak a napabaringkuas, ta radio met gayam sangokon. Ni, nagluko nga baak a. Inisturbona pay talaga ti turogmo. Isu pay a, baket. Adinno na ngarud suna tattan? Hey, apaw, ket intaliksona di likod a di kalman. Diak ammo no naikkatna di talinan. Ni, apay nga intalimsona, lakay? Bay-am, tagnakemsona, baket. Ket isu a. Sige ngarud, adu pay ti obraek, ne. Sige ngarud, baket, ditakan. Kisti sabam a, sulitanka man. Damagak lang no kasano mapasagot ni Mayla, kasdiay pay aramidenna kaniak. Ay, apo. Ni, at talaga di loko. Hoy, Andres! Kisti sabam. Punay kami ten. Inggalotnak lang ngaruden, basaennak pay. Ni, apay basolko pay tatta, kinigtoknak met. O, kisti sabam ketdi, nasobraam ti kakakapeatan. Ket kape is life garud. Apay, arte ka man, naglaingka man. Wen a, sika lang met ti madi. O, kisti sabam, kayatmon sa mga naitalikan. Ni, apay ta italinak manen? Ta no agtalnaka lang, animalka. Animalka met a. Isu madi ka makasasawa, ta kastaka. Ket wen a, Andres, kastoyak lattan. Guapo. Guapo nga ibagbagam. Kisti sabam, irarabkanto met iti timbak. Naguyongkan, kaslaka lang aginaw nga pusa. Agtalnaka no madi. O, kisti sabanan talaga intalnanan. Ana, kastam lattan? Ket kunam nga agtalnaak. Ay, buisitka nga talaga. Ania ba ti irantam talaga, taoy? Ay, baka ta timbam ti sadiak, Andres. Eh, kaniam ta timbakon. Alamon. Sige, Andres. Oh, ania ti aramidem ti likudak? Ket kunam nga umalisak ta sangom, di napanak ta likudmo. Ay na, o, kisti sabam nga talaga. Ni, apay, inaramidko lang adi imbagam a. Kunak, umaliska ti sangok, madi nga imbagam mapanka ti likudak. Ket umalisnak met ta sangom a. Wen, umaliska ngarud. Napanka met ti likudko. Ket at least, umalisnak ta sangom. Ay, apo, o, kisti sabam nga talaga, puro kalokuan ti ammom. Ni, apay sika, madi? Kinakarkaroka met a, isu madi ka makasasawa ket. Ni, apay a naman ti koneksionna ti pinagasawak tuyoy. Ti kammo met kaniam a baak. Inkay saksak Gina, ita ta koneksionna. Kasano ta nga maayatan dagita ar-aramidem? No puro met kalokuan ti ar-aramidem. Ket guapoak met, di maayatan da latta. Guapo? Ano ta kinaguapo no puro ka met kalokuan? Ket sika koma, Andres, nakasaoka met. Ania koma met ti nakayatan ni baketmo kaniam, ket kaslaka la agruprupa aso. Unay, ay. Unay mga agruprupa ti aso. Joke lang met, Andres. Sika met, dika la maangawin. Ay na, apo, uray kastoyak. Inayatna ni baketko, ta nagagetak. Wen lattan, Andres. Uray siak, nagagetak met. Nagagetak met lang, ah. Wen, nagagetka. Nagagetka mangburibor. Nalpasko koma ti ar-aramidekon. Tulonganka ditan, ta malpasmon. Ay, Yuki, sisabam, siak lattan. Nagkastarka ti danum, nagrigat ti agbomba. Adu pay ti labaak. Unay, para kasdiay lang. Lakay! Nalpaska dita sibsibugaman? Madi pay ngarud, baket. Ket isu met gayam nga dika pay nga nalpas? Apay, baket? Kasanoka nga malpas? Agkaduakayo man ngaminen. Dinak isem-iseman dita baak. Naguyongka, tultulongak lang ngarud nga agsibug ni Andresing. Ay, talaga nga aguuyongak no sika ti makitkitak. Yan. Talakad amin dita baak. Anta, masakto man ti pagbabaedan ni baketko. Ne, talaga nga intalnana ti nga loko. Ne, okay sisabanan. Talaga nga di nagkarawen. Okay sisabanan, inggarawna la bassit. Ata ket, isu dika makasasawa, ta puro ka kalokuan. Kasano ngarud ti aramidek tapno mayatannak ni dungok nga Mayla? Ay, ket agtinoka, a, madi nga puro kalokuan ta aramidem. Kasla madiak kaya. Nalidaynoka ti biagko, eh. Ay, ket no kasta, dinaka maayatan, a. Ah, kasdiay, a? Apay ni lakaymo, puro kalokuan met la ammona, apay ta naayatam? Nia la ketdin, ket dimo isu naloko idi, a. Siguradoka? Ket tatta la nga puro kalokuan ti mar-aramidna, maipanggep kaniam. Ni, apay, siak manen? Ket sino pay koma ti mangisuro kaniana? Sikayo lang met dua nga agkadua. Wen lattan, a. Nabayag nga naikali di kadkaduakon. Ay na! Umaliska man la ditoyen! No kayatmo madi nga maisabak kaniam, atay! Ne, Andre, Andre, Andre. Sumalisak kano toyen. Sakiten. Pipi, apay, kagawiden. Adu pay ti aramidekko. O, ana, dika pay umalis? Ay na, apo, tumigre manen. Sika met, tulad-tuladennak met. Tuloymo ketdi ta sibsibugam ditan.